A drama judo. Ngamlezweni. Nadingi. Yabona le ngumsiyana. Izabe indicenga ngale ntwana uba mandixolele le ntwana. Mna soze not okwangoku. Andiqhotselele yazinhle. Mbawukazi. Yini hlo? Hey, ndiyakubona mani uqondayo mawuke wenza mani. Spring Clinic msiyana. Kaloku uhlobo lungenile ndifuna ukuthi xa ndisithi ndibuyele emsebenzini mna kasisi. Kupholile yonke indawo iright imnandi. Hayi msiya. Nyoka ke nenyoka funda ixesha lazo. Ya ndicinga loo nto. And andifuni nalaa nto ndibe ndiqeshana neentona zingamapara msiyana. Ba ziyathatha. Uyabona ke ziyathatha. Last time ndalahlekelwa sispeaker apha ngezintwana ndisithi mazinditshentele so ansoze msiyana. All right. Otherwise kunjani mntakasisi? Hayi saphila saphila. Kumnandi fondini but ikhona into endikhathazayo man. Hey bawukazi. Hayi man siyana. Ayandikhathaza man. Uthetha ngantoni ngo? Bawukazi umgqibele nini man uRhadebe bawukazi. Uyihlo. Yo ligezelo belikhe lafika. Lihamba nalentwana caba inantsika noMary. Ya bezolandi ikrwala eluli. Ya bezolandi underwear ayingezelanga lantwana. Man lantwana mani wena ihlo. I think if nene mane ndiqhotsa ngola hlobo. Andikazixolele. Yefondini akhonto inhle phana man. Konto inhle ntweni? Ayikho tu into enhle. Ayibona into enzeka kulantwana msiyana ndikhathelelanga lantwana. Izenzele ngokwayo. Bunobona isigazi bindenzela sona. Yapetsula ngo. Bawukazi ligazi lakho mani. Siyana gazi mayifuthi wena. Gazi mayifuthi man. Mamela yabona lantwana phana bawukazi. Andifuna ukuxoxela ayihlelanga kakuhle phana lantwana. uRhadebe kahlelanga kakuhle tu mntakwethu. Yintoni man? uRhadebe ndithi ndawuthi pha ndincokola noliye egeyitini. Hey uRhadebe ndiyava mani kudorobhe yentso phakathi uyamazi uRhadebe phaa kwaMary ndibuza kuliya liya kwenzeka ntoni. Uliya man uyithetha nje light man ingathi akho ndiyenzekayo but ndiyava mani ukuba uyaliwa phakathi pha ndibaleke ndiyongena phakathi xa ndisithi tyhini Thixo lencilimbela ungxaki imbambe ngefelele ntamo uRhadebe imnyusa ngedonga nje ndiva ndikuxelela. Ungxaki ngubani ungxaki? Ungxaki yila ncilimbela yendoda ehlala pha kwaMary ndingayaziyo noba ngumalume kaSim ubrother kaMary. Ncilimbela mani yendoda nathi ihleli nje ithe mibane. Le ntwana yimameli la ntwana le. Liyazendlini ibikutheni yohlala siyana embikele ndibalisela yona. Xa imeko senjena ngoku afuneka ngaselanda izilando man. Bawukazi man kawuyithatha man laponi man uRhadebe. Man msiyana yabona andifuna uba ngathi andiyicingele le ntwana yabo. Qha le ntwana inegeza man. Qha ngoku le nto ndibalisela yona andenzela uwari ngoyihlo. Nam man ndinewari man andikho right tu andikho right. Ndizamile ungathi ndiyanqanda but ndiyabona into yokuba uthi iyamkwitha la thep. Ndithi kuyimbambe ngefelele ntamo yamdibanisa nedonga uRhadebe. Hayi yabona ke gazi kaloku ayotha kaloku. Uthe sithi ngathi ufuna uheda ihedeki le nto. Siyana kuyafuneka ndiyofika ndiyoyithatha laa ntwana pha xa uthetha ngolu hlobo. Siyana uxoke man. Mamela ke awusoze ndixoke ngento enjalo andimfuni uRhadebe pha. uRhadebe ayikho right le nto uyindoda owakungukalaza unekhaya. Hayi man stop it. Mamela fondini ungathi uve ngam xa usiya phana uyaqonda. No don't worry msiyana yazi ndibulela kwale nto msiyana ifike kum because uyihlo uzophela kwakho. Khawuleza uyomlanda man because ndiyambona bangathi uyathanda yena pha kodwa kahlelanga kamnandi ambomlanda. Kunakona ukundika laa ntwana wena ihlo. Kodwa ke nangakwazi jonga msiyana mandiyime kwaka ngale nto bendiyenza ndizawuya phaa kwaMary soze. Yamani tyhini mna ndizakulinda mna ndizohamba nawe mna uyapha inento eqhwabayo laa nto leya inde. mani msiyana Ndizakulinda apha mna ndawuva ngawe mna xa ubuyile. Jonga
naso siyahamba mna funa khona ndizamsokolisa andizongena mna phango ndiyothatha uba ukazi wena suba nawo Hayi sister B. Hayi liyatshisa. Siza kakhulu. Bayabazisa ma. Okay. Ukhululwane. Okay brother. Yeah. Hey what brother J, couch before ndihambe. Kaloku bekukudala ngoko. Akho ndithethi anithethi isinto. Ngesikhundla sami. Akho nix enithethayo. Akho boof, akho buff. Noko kudala ngoko. Indoda ndiyifumene. Ndayizisa ecaweni. Kodwa kusathe cwaka nangoku. Ithini dani lento? Fleka kuthini dani ngoku? Iposition le yami benithembise yona ithini into yayo? Mabi. Mamela mabhiliyoni. Shona nje steps sokuqhubela ngoku. Sesikude kufutshane nje steps sokuqhubela qha. Sazi ke wayeke ucwalile. Hayibo esinye step santo ezithini ngoku step? Get married wena man, chata. Don't I? Funeka sichate. Exactly. Njalo sisichata. Ndichate. Uyachata inkonzo yenza Hey. Akuhlaliswana sichata. Hayini alifuni. Ayandifuna unika isikhundla sami. It's clear as daylight that isikhundla sami sona anifuni ukunika. Hayi but niyadlala shame. Hayi niyadlala. Ukuchata kona I will get married. Xa sisonjalo. Uthi baninzi. Options zakho zininzi. Chata indoda le. Yayisibone ukuthi kwenzakala. And kaloku brother J, I have many reasons. Anyway, sokuba ndichate nalo mfana. Yaqonda? Dino. Yalahle uthini? Oh, yamadoda alithisi ligatsa ubhoyibhoyi ela namhlanje. Eli likhuphi inhlanzi emanzini. Likhupha umgrevu entyeni. Nantsika. Wenzeka ntoni ngongubani ke ngowena? Wanini ungubani man? Ungubani nantsika? Nje. Yewude ntwana zebhasi njana. Wo! Awusini uba ndihamba. Thixo! Enza ke ndiqhwabe enyale ntwana le. Ha! Thu, yadelele ntwana. Ayivalanga negate. Inoba ngubani le ntwana? Ayona nam ndiba nayo indlela yozijonga into ezinje qha mosino ufuneka uyithathe inyawo engqamayo yabo umyalo ya into endisoloko ke ndiyikhuthaza nam kuyo uyayiqonda qha ke mosino molweni Molo bhuti. ni right kodwa sister Ndakugqibela nini? hey man sisiwama hayi kunqabelana nje ngalamadorho abo man ngalamadorho abo Hayi siyaphila bhuti wethu akho. Andihlelanga man sisiwam ndize ngoyihluma man umntakwethu lo uyava umntakwethu ndifuna unantsika nje kancokola naye baba mntakwethu don't talk to me, talk to my lawyer. hayi man hlo sizawuhleba mana apha kancinci phandle man akho ndiphi ngabo Yazi Mliyana, these days time is dark ne bantu bangcolile uyava Mliyana umuntuosisimele yakwazi ukubhalisa insurance yeva abhalisile insurance uba kade akubona ba awuthi ubhobhe awuthi uchabe akhona yenzayo kuye athini liya dethe sukuye kumele akuthini umuntu Akubulala I guess. ya but ke liya mna ndizobe ndithini Mliyana saphuma ndimlandele uba ukazi because sisincoli kwayena yeva liya hayi man hlo saphuma asufuna ndilile wena siyahleba ufuna ndile sisincoli naye li ngathi phuma paphandle kwenzekini but ba uyasiva isikhalo liya paphandle usondele mntakwethu yeva but rhafok ndadinga ndibona kacephelile sazilwela ndifuna umntu ke icifani ba ubhadile kunam ndiqhopha phambane liya ndake nabanjwa liya ungayingayiki sisimere masam what hey unayinqondo masam unayinqondo ndinayo no Mwana ndifuna yintoni mina tsolo kuyalandela pondini man hayi pondini man hayi uzothini apha ngoku uzothini apha pondini ndiyabaliselwa apha ngabantu hey mani
Yafondini omeza bayathetha apha kuthiwa uyabethwa wena apha ubukhala uyakwishwa bawukazi mamela one thing ndifuna uxela into ihlo kuthiwa uyabhurushwa apha wenza iDortmund wena ungenaphi mamela ihlo mna ndirayithi apha uyandiva ndiselwandle apha iKings Beach le ndidada iziqolo apha ndenzelwa yonke into ngoku ufuna ukubuyisela kwanothi hayi Fondini mani hayi Fondini ntini hlo khaye kuxina abantu Fondini ndiyavuma bendikugxothile ngoku xa ndizawuva ngabantu kuthiwa wena uyabethwa uphethwe kakubi apha ndithini ndiyeke ihlo anditiyeke loo nto leyo Ndithini ke ngoku? undikhuphe njani wena qala undikhuphe njani wena mamela ke undikhuphe njani wena yiva ihlo hayi Fondini ntini ndiyakumema ke ngobuya ihlo cause kaloku andizuva kamandi ndibaliselwa ngabantu kuba uphethwe kakubi buya wena mntakwethu mani ndihlile ke nonkongoku ya yabo Nathi noko ndifuna ndibuye nayo nefishi phaa usinuka ukhona ya sinantsike siqhotse kangelapha Yabo. kwethu yandazi ubhungane ya ihlo mani duma umhlane ezolo ndimayi sizawuhamba mamela malibonini ikhona into endihleli phezu kwayo ikhona into endihleli phezu kwayo apha Fondini uyazazi eza nto zam mos ndiyaqonda yintoni Fondini umeri man ndifuna ufumana bhada then ndiyahayi hayi man hayi ndabuya hlo don't worry ndifuna umna qabaqaba ungakanani umeri kuwe ihlo ayitewu mani leyo indawo ungalingi uyichathe noyichatha singaviwa apha phakathi sisondela Ngela ihlo. ungayichathi noyichatha le yinto because nina amadoda naye kuliya uba makathi nalihlinze ngokwakhe ixhewukazi legusha ngoku xa indimi izawuba yiproblem ufuna ntoni kumwe jonga ihlo eyoba ntwana mayimfumana ayithandi mfuni nam Ya. qha kaloku ndiyancama mna ihlo andizenze ezinto zakho ya ngoku wena uzawuthi ndizabuya Fondini mani khandiphumtye Fondini uhambe ndizabuya endlini ndifuna ushiya umeli namawele Fondini ndiyazi uba bo ulento zikweqinga mamela mani ungahlali kakhulu ihlo andiyithandi la mahemhemu mna yabo uyawusondibhabhayisela napha hayi hamba Fondini mani ihlo imbi le nto le hayi amzawufika Fondini bana wari mani Fondini ungaphinde uzapha ndizakufowunela ungazi kum ndizawuza kuwe mnye fani ya mani ubuye kodwa andabuya Fondini yo ya ndiyakuxelela uyabona ubusithi mabhiliyoni Yeah. thula wena uzawuba tizoba rich Nditawuburich. Ndithenjani? tizawuba rich each and every person kule cawa uzawuqhuba into equmbileyo yothwe mandiye Bellas J ushushu umuntu esekhaya sawuphinda sithethe uyaqonda I hope ke ngoku uzandifonela with good news Uzoba rich. Ndisemva nyani. Hayi ndisemva ndiyashiyeka. But it's fine. Hayi. Yintoni Fondini nayo yakukhawa selukhaloko Yintoni ngokubhuti wabuye sowukhala? hayi khali sisi cemba manje cela mama yebo kwenzekani no yazi sinele umuntu ngabantu msinelo nditshoyo ne but I didn't understand xa igazi lakho umuntu oligazi lakho same bloodline hathi kuwe liya yazi liya abantu abangithandi mna andiyazi ndinothando lungaka but abantu bangandani leyasekhaya izondixelela uba mna yabona sengoku ndaba usemyandithatha sisitene sorry mani ngoku yenzekala sendlela usemyandithatha khupha phandle usem uthi mna ndingaze ndigwine ndiwubeke umcondo wam kwakhe yandiva uthi usem kumlini yaliya ngawumlahla umeli noba umeli yengenza ntoni yebo but uyandilahla uthi akafuni nondibona ekhaya akafuni undibona ekhaya usem but nonza yenza ndifikela ngobusuku usem ayitshisela bobosi asekumani batsho mani amathamani batsho mani tak welaphiswa mntu wonke leyo fuck lona ne hayi msiyana Fondini utheni ukhawuleze wabuya Mfondini kutheni zilungile izinto ungayothuka msiyana into endidibene nayo pha heyi le ntwana msiyana ndiyafika pha
yina ngihleli noMary noNantsika nale ntwana kaMary ndiyamnyundula phaa uba ukaze ihlo iza sike sincokola lapha ecaleni le ntwana isenobubumdaka bayo bokuthanda iNantsika umlalo le ntwana ngompetho ithi le ntwana msiyana ifuna uMary ileli phezu kweqinga lokuba yona mayinqolobe uMary kuyo yonke loo nto mandiyilinde urhadebe unjani mani yintoni le nto caba le nto yokuthwaxa kwamadoda ngoku ingathi izawabhidisa nalapha engqondweni because kaloku yonke le nto ingothwaxa uLiya ngumhlobo wethu uyaqonda so urhadebe akakwazi kaloku ufuna umntu kwalapha kuthi hayi mani ndithi kuyo le ntwana msiyana ba uNantsika uMary uncanywe sithi yintoni wena le nto caba wenza imigudu qha ke mna ke ndaqonda ndizamyeka qha makayazi ukuba ndivulile phaa kum makabuye mani msiyana qha ndamyeka mna namaceba akho mntakwethu akhe azenzele so all in all urhadebe urayithi urayithi uyihlo kona ayisuba kabethwanga msiyana qha laa ntwana iyathanda uziqinisa mani iyathanda uziqinisa and ke ngoku inale nto iyijongileyo yimako xa usithi uMary uncanywe sithi uyamfaka nam kulo sithi wakho hayi ndithi kaloku andizuyiphika mna andizuphika mna bendimfuna uMary qha ke laa nto yoncama kwam ndiyabona uba hayi suhleka Fontini emsiyana uMary akabukeka karayitanga Fontini andikange ndithi akarayitanga qha ke sendihleka into yokuba nonke amadoda ngike ngathi inileqeka emveni koMary Biscuit hayi andileqeki ndingalunga nam xa kunyanzelekile msiyana masambe uthetha kakhulu ndithi ndingalunga nam xa ndinonika ithuba ndinongamyeka Fontini hayi mandinto